Dire « je », c'est s'approprier l'histoire, qu'on l'ait vécue ou non. Si l'enfer est pavé de bonnes intentions, il me faut l'avouer, j'en cherche encore les bonnes. Seul un diable mauvais aux ambitions bouffonnes peut noircir un chemin d'abjecte négation. Il était une fois une étrange existence entre la perversion et la simplicité, entre un esprit sournois et la naïveté que la sidération imposa à la prudence. Comme un manteau d'automne absorbe l'eau du ciel, dessus mon âme il plut, et mon cœur but mes larmes. Une goutte de trop vint nourrir mes alarmes en noyant mes espoirs dans un verre de fiel. Je n'étais plus qu'une ombre, attendant de s'éteindre. Quand un tube me fut gracieusement offert, je sus à cet instant que j'entrais en enfer, qu'il fallait à présent au mutisme m'astreindre. Mensonge, trahison, ce n'était qu'un début. En silence, assumer les absences nombreuses pour obscènes plaisirs et rencontres scabreuses, et subir, au retour, les odieux abus. Un appel de détresse à l'unique personne, ma mère, réagit en refus absolu. Assumer ma planche de salut. Après sa mort, je sus. Aujourd'hui, je pardonne. Plus seule que jamais dans un autre univers que ma triste province, aux mains d'un incapable, infirme de l'amour, un mot désagréable qu'il osa supplétif, illustrant ses travers. Si jeunesse avait su ce que m'enseigna l'âge, comme l'art d'isoler avec subtilité, sans nul enfermement, sans jeûne financier, mais montrant son aigreur aux amis de passage. La vengeance est un plat qui peut se manger froid. Telle fut la menace ultime et improbable qui le révéla comme un lâche détestable, imposteur, dictateur aux défaillants exploits. Ni pardon, ni oubli, ni plus encore de fuite. Je pris la décision de rester en enfer, en rempart m'ériger contre la main de fer d'un père incompétent, refusant la conduite. Pendant près de 20 ans, je vécus sans disgrâce, femme libre le jour et la nuit femme objet, à mordre l'oreiller, niant ma dignité en sanglots silencieux, pour purifier sa trace. Les enfants savaient-ils mon choix et les efforts portés, ou simplement jouaient-ils l'ignorance? Les voir quitter le nid fut tant de la souffrance que du soulagement, mais j'ignorais alors qu'une simple machine eut le pouvoir étrange d'élargir l'horizon vers des mondes lointains où des esprits parfaits, géniaux samaritains, avaient pour ambition de fructueux échanges. Et les champs du possible offrirent l'occasion de donner des couleurs à d'étonnants partages de passion et savoir ainsi qu'apprentissage, comme autant de soleil sur ma désolation. Puis un jour, un soleil à l'aura lumineuse et au cœur majuscule, en tout bien tout honneur, à ma rencontre vint me conter le bonheur, mais le diable durcit sa haine vénéneuse. Cette machine fut, pour de nombreux pervers, un espace propice à leurs malsains fantasmes, pour satisfaire ainsi leur solitaire orgasme derrière l'écran noir, séduisant à couvert. J'ai souvent vu le diable en position obscène. De mes pores ressointa le dégoût de sa peau, et le moindre contact, une entaille au couteau. Je sus à cet instant que je quittais la scène. Paradis et enfer,
la plume et le marteau, des douceurs de l'été aux tourmentes de neige, des conseils avisés pour éviter les pièges des menaces de mort, les traces sur la peau. Avec le cerveau d'un enfant colérique, enfant roi ou tyran qui ne grandira plus, sa rage, ses abcès d'humeur et complexes inclus, m'invite sans répit au drame vampirique. Le dos collé au mur, les mains autour du cou, serrant et menaçant de priver d'oxygène celles et ceux, et moi, portant semblable gêne. Je ne crus pas vraiment aux lâchetés d'un fou. Les intimidations, sous la forme sauvage, cadencèrent les mois, les semaines, les jours. Si contraires, mes mots perturbaient son discours et ainsi justifiaient ses actes hors d'usage. Les cicatrices sont des fleuves souterrains, des doigts et mains tordus pour désobéissance, 2 orteils écrasés, non par inadvertance, mais délibérément en relâchant le frein. Mon astre lumineux, mon étoile fugace, vous étiez si précieux, j'ai tant appris de vous. Ne jamais se courber ni marcher à genoux face au souffle maudit d'un féroce rapace. Espoir et désespoir, la bascule et ses points. Entre ces 2 états, le fil d'un funambule, un chemin très étroit pour regagner ma bulle en esquivant l'abîme et les funestes points. Menace, nom d'oiseau, devant ma résistance, composait le menu d'un quotidien sans fin. Plus fort était le fait de l'univers malsain, plus tendre et chaud était le soleil d'espérance. Mon âme symétrique a rejoint son destin, celui de tout humain, et je perds l'équilibre. Depuis ce temps j'étouffe, et je cours à l'air libre pour rejoindre l'amour en son regard éteint.